Skallaðið í burtu. Ari, sjáum að Aron Einar! Aron Einar! Aron Einar! Aron Einar Gunnarsson jafnar þetta frábæra sendingu frá Ara Freyskúlasinni! Já, nú boltinn hjá mér og þeir Þess vegna veistu hvert ég veit Ég fer á völlin að hlusta áfram Ísland Ekkert nema sigur vil áfram Ísland Með fullum hási Ekkert nema sigur vil áfram Ísland Með flottavangi Á flöginn á vita teg Áfram Ísland Með þremur stóti Erum með út úr þennan leik Já! Það fáránlega gaman að eiga svona gott fótboltalandslið. Hér Kolbeinn! Kolbeinn situr að skora! Kolbeinn skorar! Kolbeinn Sigtason! Til ykkur meistari! Þessi maður! Já, nú boltinn hjá mér og þeir Þess vegna veistu hvert ég veit Ég fer á völlin að hlusta áfram Ísland Ekkert nema sigur vil áfram Ísland Með fullum hási Ekkert nema sigur vil áfram Ísland Með flottavangi Á flöginn á vita teg Áfram Ísland Með þremur stóti Erum með út úr þennan leik Ísland kann spila bara tilbaka Upp á tíminn liðin Dómar flauta til leikslok að Ísland á leiðinni á EM Það gengur hreinlega allt af köflunum á Laugardalsvelli 10.000 áhorfendur sem hafa verið eins og klettur við bakið á strákunum alla forkeppnina Lokakeppni stórmóts í fótbolta í fyrsta sinn í sögunni that the music in the dressing room is awful, so that's my opinion.